Ukiup ingerlanerani aaqqissuussat annertuut maani Sisimiuni aaqqissuunneqaleruttorput. Ukioq manna Arctic Sounds ukiuni qulinngortorsiorpoq. Aqagulu ullaakkut nalunaaqutaq 10-nut Arctic Circle Race 2024 aallissapput. Arfininngorpat Koda Awards ukioq manna maani Sisimiuni aaqqissuunneqartoq ilaatigut aamma sammissavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukioq manna Arctic Sounds ukiuni qulinngortorsiorpoq. Aaqqissuisullu ilaat Laura Lennart Jensen suleqatitta Olip apersorpaa. Festivali Arctic Sounds ukioq manna qulinngortorsiussaaq pisarnertullu nipilersortartut, erinarsortartut, kulturimillu pikialaartitsisartut Sisimiuni tusarnaartitsisaqattaassapput. Soorunami nutaartaqassaaq, nutaartaqartuaannarpugut, aamma ukioq manna ammaffiginerulaalernikuuarput internationalimik peqataasussat. Siornatigut nunat avannarlerniinnerunikuupput peqataasut. Ukioq manna tassunga Songwriters Expeditionimi peqataasussaq assersuutigalugu Wanda Englandiminngaanneersuuvoq, taanna aamma tikittussaavoq. Laurap taasaa Songwriter Expedition Arctic Soundseqaraangat tamatigut ingerlanneqartanngikkaluarpoq. Arctic Soundseqartalerneraniillu pingajussaa massakkut ingerlanneqassaaq. Erinniortartut taalliortartut sisamat nunat assigiinngitsunik sisamaneersunik Kangerlussuarmi naaperiarlutik taava ullut sisamat tallimat maanga Sisimiut tungaanut qimussissapput. Taava aamma aqqutaani pilersitseqatigiillutik, taallioqatigiillutik uani Nalunnguarfimmi sisamanngornikkut apuutissapput, taava toqqaannaq Taseralimmut tusarnaartitsiartorlutik, taava taanna qilanaarisorujussuuarput aamma. Ukioq manna Arctic Soundseqarnerani immikkut peqataalaartussaapput meeqqat nipilersortartut ilaatigullu eqqumiitsuliortut nunanit avannarlerneersut nunatsinneersullu. Taakku Arctic Soundsip aallartinnissaa sioqqullugu Sisimiuni katersuutissapput. Meeqqat 125 nunat avannarlerniit aamma nunatsinniit maani Sisimiuniit Nuumminngaanniillu. Maani Sisimiuni naapittussaagamik taava workshopperlutik, masterclasserlutik, pinngortitseqatigiillutik aamma festivalimut akuulaarumaarput. Tusarnaartitsiviit arlalippaalussuit appisimaarfigineqartarmata festivalimi suleqataasartut Sisimiuneersuinnaanngitsut kajumissutsiminnik ikiuuttarput ulluni tallimani festivaleqarnerani suliassarpassuusarmata. Nammineq kajumissutsimik ikiukkiartorlutik aamma tikittartut ilaqarput amerlapput. Taava uagut tikisitagut tassa inuit 80-90 missaanniittarput. Tassa nipilersortartut, erinarsortartut, kulturilerisullu 90-it tungaannut amerlassusillit Arctic Soundsip tikisittarpai. Ukioq mannalu nunarput Island, Savalimmiut, Danmark, Sverige, Norge kiisalu England peqataatitaqassapput. Laurallu oqaatigaa siornatigut peqataareersimasut festivaleqarnerani arlaatigut suleqatigiillutik peqataaqqittartut. Assersuutigalugu ukioq ataaseq ukua nipilersoqatigiit ilagalugit nipilersoriassapput, ukiup aappaani nipilerisuujartorlutik, ukiut allat tikeraaginnarlutik, ukiut sisamaat aamma allat nipilersoqatigalugit. Soorunami nutaartaqartarpoq, kisianni aamma nuannaarutigisorujussuuarput maaniittareernikkut aamma tikeqqikkusuttarmata. Arctic Soundsi ukiut qulit matuma siorna aallarteqqaarmat Jakob Frobergip kisimiilluni suliarisarsimavaa. Festivalili ukiut ingerlaneranni annertusiartortillugu aaqqissueqataasartut amerliartorput. Ukiut qulit matuma siorna aamma ullut pingasuinnaat festivalertarnikuuvugut, maannakkut ullut tallimat anguagut. Taava taamaattumik piffissap ingerlanerani tassa annertusiartuaarujoorpoq aamma uagut pikkoriffigilerujartoratsigu taanna festivalertitsineq aaqqissuussineq. Maannakkut Arctic Sounds peqatigiiffiugami aaqqissuisoq. Taava maannakkut siulersuisuni aamma malunnarpoq inuusuttut 18-it 20-t missaanni ukiullit aamma peqataarusulernikuummata aamma soqutigilernikuugamik taanna kultureqarnermut eqqumiitsuliornermut tunngasut aaqqissueqataallutik. Aamma nuannaarutigisorujussuuarput tamanna aamma. Aamma Arctic Soundsip siunissaa aamma qulakkeernarsigami taamatut. Meerarpassuillu nipilersornermik ilinniarfimmiittarmata aamma taakku peqataatinneqartarput. Assersuutigalugu bookingudvalgeqarpugut, taava tassa taakkua siunnersuuteqarput kikkut nipilersussanersut, aamma tassani meeqqat peqataatinneqarput, aamma meeqqanik tusarnaartitsisoqartarami soorunami. Festival nuannissaqaaq, qilanaaqaagut assut aamma inuit tikeraliivipput assut qilanaarnarpoq. Kimmernaq K. Heilmann tamassa. Qujanaq. Ukioq manna tassa Arctic Soundsip ukiuni qulinngortorsiornerani illit ukiut arfineq-pingajussaat kajumissutini suleqataallutillu peqataavutit. Ukiuni taama amerlatigisuni illit kajumissutini taama suleqataasarneq Arctic Soundsimut sumik aallaaveqarsoraajuk? Siullermik tunniussaqarusunneq taavalu piorsaarusunneq, aaqqissuusserusunneq pinaveersaartitsinermut aamma tunngasorujussuugami. Taava una festivali aaqqissuuttagarput nunatsinni nipilersornermut eqqumiitsuliornermut festivalinik anginerpaavoq. Ima eqqarsaatigissagaanni appiffigisartakkagut sumiiffiit assigiinngitsut amerlassusii, ullut amerlassusii, taavalu koncertit 50 pallillugit ullut taakku tallimani aaqqissuuttarpagut. Taava imatut isumaqarluni aamma nipilersortartut siusinaarlutik isiginnaartitsisartut eqqumiitsuliortulluunniit tikeriarunik aaqqissuussisarpugut annertuumik, piginnaasaanik avitseqatigiissinnaanissaannut workshopperlutik, arlaatigut tunniussaqarlutik, immaqaluunniit pissarsillutik, taamaasilluta ineriartortissinnaasarlutigit nunani avannarlerni, taanna piorsarsimassuseq eqqumiitsuliortuunerup silarsuaani. Tamatta aningaasartaqanngitsumik sulisuuvugut, non-profit organisationiuvoq, taava kajumissutsinni taanna sulinerput inupparparpassuarnik sunniuteqartartut takunikuugakku aamma misigisarakku ineriartortut malinnaasinnaalluni. Taamaasilluta ukiut tamaasa tunniusserusunnerput ingerlateqqittarparput ilakkalu. Sapaatip akunnera qaangiuppoq, tassa poorskikkunni Arctic Sounds aaqqissuunneqartarmat pisussannguliivippoq. Ukioq mannali tassa aqagu Ungdomsfestivali tassa inuusuttunut aaqqissuussisimavusi. Taanna nassuialaarsinnaaviuk sunaanersoq? Ja, ukioq manna immikkuullarissumik siullermeerluta aaqqissuupparput Ungdomsfestivali. Tassa nalunnginnatsigu aamma tassanngaanniit piorsarsimassuseq ingerlajartortussaasoq. Taava inuusuttuaqqat 130 missaat tikeralissapput ullumikkut. Taava avitseqatigiissapput, pikkorissaqatigiissapput, minnerunngitsumillu nuannisarlutik imminnut naapillutik, kulturiminni qanoq avitseqateqarlutik. Taava aaqqissuussat taakku annertoorujussuit pisinnaanngillat, kommunitsinni taperserneqarnerput, taavalu suliffeqarfiit maaniittut soqutiginnillutik aamma taperseeqataanikuupput. Taava imatut allaat inissilluni inuusuttunut ukua NAMM-piffimmi taagukkatsinni Ungdomsfestivalimi pisut takutinneqarneri, isiginnaartitsissuseq oqaluttuaatigut aamma takutinneqarneri inuusuttunut tulluarsagaq. Akeqanngitsumik tamarmik illoqarfitsinni sammisassarpassuit pilersinneqariataarput. Taakkulu aamma neriuppunga Sisimiormiit taavalu Sisimiuniittut piffissap taakkunani atorluarumaaraat. Programmitsinni takuneqarsinnaavoq ippassaq unnukkut ikkupparput hjemmesiditsinni arcticsounds.gl. Allannguuteqartuaannarpoq, kisianni malinnaasoqarsinnaavoq takkuffiusinnaasut, tusarnaariarfiusinnaasut, isiginnaarneqarsinnaasut, tamarmik ammajumaarput illoqarfimmiunut. Uku inuusuttut sineriamminngaanneersuuppat, maani kikkuuppat? Taakku inuusuttut takkuttussat Danmarkimiik, Sverigemiik, nunatsinninngaanneerlu aamma takkuttussaapput aajuku, taakku erinarsoqatigiiaat nipilersortartuaqqat taakku ataatsimooreeriarpata taava kallutsilaarumaarpugut, inersimasut aamma tikerartut taakku tusarnaarsinnaaniassagamikkit, taava aaqqissuussatta ilaa aamma tassa imigassartaqanngitsumik piumaarput, peqataaffigisinnaaniassammatigit taakku sinerissaminngaanneersut aamma. Meerarparpassuupput 120, 25. 130 missaat. 130 missaat. Ja, inuusuttut. Ukiullu imaalinerani poorskip nalaani nalunngilarput Sisimiut innutipilortartoq. Sumiissagamimmi? Tassa taakkua KTI imaattoq. Aqqutissiueqataaneratigut tapersiineratigut piviusunngorsinnaapput. Taakku KTI assut tapersersuisarpoq piorsarsimassutikkut ukua aaqqissuussatta pinissaanut, taakkulu aamma maaneereeriarpata nipilersortartut aamma ineqartinnissaat appiffigisartagarput scene anginerpaaq, taanna aamma pilersissinnaasimavoq KTI tapersiineratigut. Ilanngutassiannguamik aatsaannguaq takoqqammerparput Laura Lennart Jensen apersorneqartoq, tassanilu aamma eqqaatsiarpaa qimussertoqartussaasoq. Suu. Taanna nipilersortartut immikkut toqqakkat ulluni tallimani tamatuma missaani qimusserlutik Sisimiuni ingerlaartussaapput. ulluni taakkunaniuna sulereqqissaarniartut? Tassa tikittussaapput Kangerlussuarmut, ullut marlussuit Kangerlussuarmeeqqaartussaapput taakku sisamaallutik. Taava Kangerlussuarmiinninni nunaqavissuni angallanneqassapput, Sermersuarmukassapput. Paasissutissanik assigiinngitsorpassuarnik nunarput pillugu pissarsisussaapput. Taava nunarsuup kiatsikkiartorneranut aamma attuumassuteqarsinnaasunik. Nerisassanik uagutsinneersunik kalaaliminernik allanillu aamma ussiissapput, tassa taakkua pingaartittorujussuuarput misigisassarsiornissaa saniatigut aamma tunniussaqarlutalu tunniussisinnaassagamik. Taava qimusserlutik aallartittussanngoruni illuaqqaniittassapput taallioqatigiillutik, pilersitseqatigiillutik, taavalu maanga apuuppata toqqaannaq maani Taseralimmi tusarnaarneqarsinnaajumaarput, taakkua aqqutaani misigisaminnik isumassarsiaminnik pilersitaat. Tassa imaappoq Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut aqqutaani unnuiffissannik ulikkaarpoq. Tassa apuukkaangamik unnussiuartassapput. Suu. Immaqa qanormaa arsarnerit isigiutigalugit immaqa tassa inspirationeqalaartassapput allaffeqassagunarsuup eqqarsaatinik assigiinngitsut. Pingaarutilerujussuuvoq uagutsinnut soorlu qimusserlutik nipaatsorsuarmi ingerlaarnissaat. Soorlu pinngortitamut atalluarlutik pilersitseqatigiinnissaat nunani assigiinngitsuninngaanneersuullutik. Taanna pissanganartuaannavippoq, pingajussaat aaqqissuupparput, ukioq mannalu aamma taanna immikkuullarequtigivaa. Taanna pilersitaat tamatigut toqqissinermut tunngagajuttarput, pinngortitaq qanoq issusaanut, ilaannikkut aamma imaannaani ajorami maanngarniarnerat qimussersimallutik sila apeqqutaasarami aamma. Taamaasillutik misigisaminnik tunniussilluartarput aamma uagutsinnut. Apuukkunillu maani Taseralimmi toqqaannaq tassa apuutiniallutik. Tassa nutaarluinnarmik appisimaassi. Uffaratik sunatik toqqaannaq scenemut pisarnerat taanna aamma nuannequtaasartoq. Qilanaarnassaqaaq taamatut misigisaqalaarnissaq. Suu. Ilanngutassiami aamma takusatsinni eqqaaneqarpoq inuusuttunnguit siulersuinermut aamma siulersuisutullu ilaasortaanissaminnut assut kajumissisoqarluartarsimasut, tassa Arctic Soundsip siulersuisuannut. Arlaatigut soorlu iluatsittoqarsimasoq tamatigummi siulersuisoqarniarneq unammillernalaarsinnaasarpoq ilaanni. Uani arlaannik Arctic Soundsip siulersuisoqarniarneq kajumittoqarpasippoq inuusuttunik. Illit suminngaanneersoraavit tamanna? Siulersuisuulluta aamma eqqartungaatsiarnikuuarput inuusuttunik tigooqqaanissarput, inuusuttunut ammasuunissarput, taakkuummata aamma ingerlatitseqqittussat. Taamaammat kajumissaasarpugut aammalu malugisinnaallutigu saniatigut siulersuineriinnaanngikkaluartut uku nipilersortartut, taavalu tamakkuninnga soqutigisaqartut, ilaserigujuttarpagut, taavalu kajumissutsinik ikiuuttartugut, pinngitsoorsinnaanngisagut 100-t missaanniittut, taakkunani kajumivissorlutik uteqqiasut taakkuugajuttarput aamma kajumissaartakkagut, bestyrelsineeqatiginiartigut, ila siulersuisuneeqatiginiartigut, imatut imatullu suleriuseqarpugut, aqqutissioorumaarpassit, taamaassaagut, taava arriitsunnguamik tassa pulajartoruusaartarput, ukiorpassuillu neriulluta aamma ilagisarumaarlutigit. Tassa siunissami ajunngitsumik isikkoqarallarpasippoq massakkut inuusuttuuppata taava siunissagissaarluarpasippoq. Suu, allisorujussuugami Arctic Soundsi. Taamaammat isummat nutaat allatigullu soqutigisagut malillugit aaqqissuussisarpugut bestyrelsiniittuulluta, pisut allanngorarsinnaasarput aamma pisariaqartippagut taakku isumaat arlaatigut ineriartortuaannarnissatsinnut pissallutigit. Naggasiutigalugu apeqqut kingulleq. Nalunnginnakku marsip naanerani, tassa poorskikkut nalaani arfininngorpat tulliani, aqqutikitsumik immikkuullaannartumik pisoqartussaavoq. Suu. Naatsunnguamik taanna eqqaalaarsinnaavisi naanersoq? Nuannaarutigisorujussuuara aamma sumi tamaani nunaannarsuarmi qaqqami, glacier tassa sermersuaqqami appisimaartitsisussaagatta. Taanna aamma nunatta kusanassusaa takutikkusuttarparput, taavalu taanna attuumassuteqarpoq nunarsuup kiatsikkiartorneranut tunngasunik aamma erseqqissaarusuttarnerput, immikkuullarissunik aaqqissuusserusuttarnerput. Taakkua qilanaartuutissat ilagivaat aamma maani Sisimiuniinnaannginnami pissanganalaartuaannarpoq pilersissinnaasagit. Ila suna tamarmi pilersitsinermut ammajuaannarami kajumittoqartillugu. Kimmerneq qujanarsuaq piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut aaqqissuussassinnilu iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Nipilersortoqalaarnissatsinnut piffissanngorpoq. Siornatigut Kodaminngaanniit isumalluarnartumut nersornaammut innersuunneqarnikuusimasoq. Ukioq mannalu Arctic Soundsimi aamma appisimaartussaq Athena Links appisimaassagaq. Atussavaa I Don't See White. Takanna. I looked away for a while in denial. Hate is so damn deep-rooted, but we're not muted. Could it be true? You are devoted to new, to get promoted. Please, pretty please, walk without a shirt on. Please, pretty please, walk without a shirt on. I don't see white. I don't see white. Oblivious are the people, common people. Hate is so damn deep-rooted, but we're not muted. Could it be true? You are devoted to new, to get promoted. Please, pretty please, walk without a shirt on. Please, pretty please, walk without a shirt on. I don't see white. I don't see white. Arfininngorpat Kodap ukiumut nersornaasiinissaa pissaaq. Sisimiuni kulturip illorsuani Taseralimmi aaqqissuunneqarluni isumalluarnartumut nersornaat kiisalu ukioq manna ukiumut nersornaat tunniunneqassallutik. Kodami siunnersuisartoq Evert Lyberth Mørch apersornikuuarput takunnginneranili ukioq manna innersuunneqarsimasut kikkuunersut takoqqaalaariartigit. Muk. Inuusuttut nipilersoqatigiit erinniornikkut taalliornikkullu ineriartuleruttornerit. Nipilersoriaatsillu inerisarnissaanut periarfissaqarluartut. Erinnat taalliallu ulluinnarsiorpalaartut. Taamaattorli siammasissunik oqariartuuteqarnermikkut tusarnaartutut uteqattaarneqarsinnaasunngortitsisut. Takorloorsimanerpiuk? Suna tamarmi? Qamani tuutigakkit. Ilami René Brandt. Renép erinarsorluakkani taalliortarnera erinniortarneralu siammasissumik tunniussassaqarpoq. Erinnat nipilersoriaatsimut ataasiinnarmut pututtoqqanngikkaluarlutik popip balladellu qeqqanni silarsuaq uummaarissisippaa. Erinnallu ataqatigiissaarluakkat Renép pikkorissusaa naqissuserlugu. Qanoq ikkaluarpat inuutillunga. Scrolling through my playlists, I feel as if Najaaraq Fleischer. Najaaqqap nipilersoriaaseq eqqissisimanerusoq atorlugu nipi immikkuullarissoq anisippaa. Songwriteritut nipilersoriaaseqarnermigut taallat imartuut eqqarsaatigilluakkallu siammarlugit. Inuusuttunnguup taalliortutut erinniortutullu piginnaasai inerisimalluartut. Siunissami qilanaarutaalluarsinnaapput. Saavistari. Saqqummersitaq nipigissarluagaq. Reggae oqariartuutillu itisuut tunuliaqutaralugit tusarnaartumut toqqaannaq apuussuisoq. Taallat nunarsuarmioqataanitsinni ersersitsisut. Saqqummersitaq tusarnaartuminut inuttut inuiaqatigiittullu akornatsinni pissusilersuutigut pillugit killiffitsinnik isummersorneroqqusisoq. Varna GL. Nipilersortartoq erinarsortartorlu nipilersoriaatsimik ilisimaneqaatigisaminik allaanerusunik misiliisoq. Taamatuttaaq taalliornikkut erinniornikkullu assigiinngissittaartuunermik eqeersaaqataasoq. Sound of the Damned. Nipilersoqatigiit sakkortuumik nipilersortarnermikkut metal genre atorlugu siuarsimalluartut. Immikkuullarisutaasorlu. Erinnat allannguarneri utikajaartuunatik, taamaattorli erinnamiit erinnamut ineriartorneri oqaatigiumasatigut nipitaatigullu nalimmassarluakkat. Evert Lyberth Mørch, nunatsinni Kodamik siunnersorti tamassa. Qujanaq. Siullermik immaqa naatsunnguamik Kodamik nassuialaarsinnaagukku. Tassa nunatsinni nipilersortartut saqqummernikkut tamarmik imaat nalunaarsoqqasussaat piginneqqaartussaat taanna inatsit aallaavigalugu. Tassani Koda imaat nunatsinni nipilersortartut saqqummernikkut taakkununnga sullissisuuvoq ilaattut. Ja. Ukioq manna tassa Koda Awards Sisimiuni Taseralimmi aaqqissuunneqartussaavoq. Assut alutornarpoq nuannerlunilu. Taanna aaqqissuussaq suminnga aallaaveqarpa? Tassa Koda Awardsi ukiut 91-imi aallartikkami imaat amerlasuurujussuarnik Nuummiinnikuuvoq, kisianni Sisimiuniinnissaa ukiut tallimat matuma siorna pivoq Sisimiuniikkami, taava massakkut Sisimiuneeqqinnissarput sulissutigaarput. Soorlu aamma ulloq eqqorluapajaarlusiuk tassa nipilersornerup silarsuani pisoqalaavittussaavoq ulluni taakkunani. Ja, neriussimagaluarpugut Arctic Soundsi piffissaa eqqorlugu, kisianni taava sapaatip akunnera sioqqullugu ingerlasussaassooq. Taamaammat nipilersortartut aallartisaaneq taamannak qanoruna Arctic Sounds aallartinnissaa sioqqutilaarlugu ingerlatissavarput. Taamaakkaluartoq Ungdomsfestival ingerlarsuleruttorpoq aamma tamaani Sisimiuni ajunngilluinnarpoq. Tassa taamaappoq. Ukioq manna tassa isumalluarnartumik nersornaat, kiisalu ukiumut nersornaat tunniunneqartussaapput taakkua Kodaminngaanniit. Innersuunneqartut taavalu ukua soorunami nersornaaserneqartussat kikkunninngaanniit una toqqarneqartartut? Tassa ukiut tamaasa aperisarpagut nunatsinni kulturikkut aalajangersimasumik suliaqartuusut, uani KNR ilaasarpoq tusarnaartartut sinnerlugit. Taava Katuaq ilaasarpoq aamma. Taava nipilersortartut immikkut ilaatitaqartarput aamma una ukioq manna nutaajuvoq Ilunipi, Ilulissani Avannaata Kommuniani nipilersortartut peqatigiiffiat. Taava Nipia Rock Festival aamma ilaavoq. Taavalu taava Katuaq, KNR, Ilunipi, Nipia Rock Festival, taava uagut Koda sinnerlugu aamma ilaatitaqartarpugut. Manna aamma ilaatitaqarpugut. Taamatut ukiumut saqqummertartut, nipilersortartullu aamma taamatut Koda Awardsimi ukiumoortumik aaqqissuisoqartarnera nipilersortartunut saqqummersitsisartunullumi qanoq pingaaruteqartigippa? Tassa eqqarsaatigaanni ukiut taama amerlatigisut ingerlanikuulluni, taamaammat nunatsinni maluginiarneqartartorujuupput ukua nersornaaserneqartut, taamaammat taanna qutsatingaatsiarparput Kodaminngaanniit. Taamaammat qanoq pingaarnerpaajunngikkaluarluta immaqa kisianni ukiut utikattumik taama ingerlanera nuannarineqartartorujussuusoq nalunngilara. Nipilersortartumik immaqa aamma soorlu nutaanerusut immaqa aamma kajumissaatitut soorlu ukioq manna isumalluarnartumik nersornaat tunniunneqartussaavoq. Isumalerujussuusimassapput aamma. Tassa isumalerujussuupput, nuannaarutigeqaat imaattoq innersuunneqarnertik aamma aallaavigalugu. Kodamut ilaasortanngortut tartorpassuupput, ilaasortallu aamma ikigisassaanngillat. Qanoruna isilluni Kodamut ilaasortanngortoqarsinnaasoq? Tassa Kodap hjemmesideatigut ilaasortanngortoqarsinnaavoq. Ataasiaannaq taava akiliisoqartarpoq ilaasortanngorniarnermi. Taanna hjemmesidemi allaqqavoq. Sianerfigineqarsinnaajuaannarpoq imaluunniit e-mailikkut taakkua pillugit. Taamatut ilaasortaassagaanni arlaatigut sukkut iluaqutissartaqarpa? Tassa nalunaarsortarpagut imannak nipilersukkanik saqqummersitsigaanni. Taava nalunaarsortussaatitaapput, taava piginneqqaartussaatitaapput taanna aallaavigalugu. KNR-ip nalunaarsortarpai nipilersukkut raatiukkoortut taakkulu utertarput piginneqqaartussaatitaasumut, tassa imaappoq saqqummersitsisumut. Taanna akiliinerit taakkua ingerlateqqinneqartarput saqqummersitsisunut. Tassaniippoq qitiusoq ilaasortaanermi iluaqutaasoq. Arlaatigut issiaguma eqqarsarlunga kakkaak Koda pissarsiaqarnarpasik, nipilersortartuuvunga kisianni Kodamut ilaasortaanngilanga. Aqqutisuut atorlugit Kodamut tunngasunik paasisaqarnerusinnaavunga. Koda immikkut quppernerani koda.dk iluaniippoq Kalaallit Nunaat pillugu. Tassani kalaallisut allaqqasunik ilitsersuutinik assigiinngitsunik peqarpugut. Tassani paasissutissat amerlasuut pigaagut. Tassaniippugut aamma telefonnummer allaqqavoq, tassuuna attaveqarfigineqarsinnaavunga. Evert Lyberth Mørch, nunatsinni Kodami siunnersorti, iluatsilluarnissaanut kissaappassi arfininngorpat aaqqissuussaq. Qujanarsuaq. Eqqaamallugu aamma arfininngorpat tassa KNR TV-kkut toqqaannartumik Koda Awards aallakaatikkumaaratsigu. Aqagu ullaakkut nalunaaqutaq qulinut Arctic Circle Race aallartissaaq. Ulluni pingasuni unnunilu marlunni Issittumi sisoraatinik arpanneq. Ullunilu taakkunani arpattussat sulisullu ineqarfigisassaat unnuiffigisassaallu piareersarneqaleruttortoq alakkarterparput. Camp 17-imut tikilluaritsi. Seth Ole Skifte, tassa campimillu aqutsisuuvutit. Ja. Sapaatip akunnerinnanngorpoq Arctic Circle Race ukioq manna aallartinneqarnissaanut. Qanoq piareeqqatigivissi maani? Tassa piareerliipput. Tassa suna tamarmi inississoreerpoq. Unammisussat amigaataannapajaalerparput. Piffissaq qanoq sivisutigisut sioqqullugu piareersarlusi aallartittarpisi maani campi? Piareersarneq aallartinnittarparput weekendit pingasut sioqqullugit. Tassa weekendini piareersartaratta. Taamaammat qaammat ataaseq sioqqullugu aallartittarpugut. Ilaasakka. Atagumi immaqa piareersaatissat annikippasinngillat, tuperpassuit napparneqarput minneri annerillu. Piareekannilerpusi aallartiliimmatami immaqami alakkartilaariarutsigit. Ja. Tassa 26-ani apuuttarfiat campimut. Ja. Ukiut 26 ingerlanneqarput massakkut Arctic Circle Race apuuttarfik aamma manna. Ukioq manna qanoq allaanerutigiva manna ukiuni siuliani sanilliullugu? Maannakkut apuuttarfik anginerutipparput, tattoqittoortarami unammisut aallakaalaaraangamik. Taama inissaqartilluarumallugit anginerutipparput takinerutilaarlugulu. Aana tassa piffissannik akkutilliisut. Suu. Tupeerannguit, ja, taggerit. Immikkoortissimasat aamma ukioq manna. Juuri. Juuri. Tassa. Taakku immikkoortilaarpagut ukioq manna. Akkutilliisut. Suu. Piffissamik nalunaarsuisut. Suu. Immikkoorput. Taamaattoq aporaattoqassanngilaq. Tassa. Eqqissillutik sulissapput. Suu. Tassa aamma tupersorujussuit ilaat. Tassa arpattut peqataasut atisatik maanga panerserlutik nivinngarsinnaavaat. Ulikkaarluni ulikkaartarpoq atisanik, skistøvlit, alersersuit, assigiinngitsut tassa kissassimaartitassat. Panertitassat. Panertitassat. Taava tassa kissarsuummi supportoqarpoq. Kia kisaaginnaavippoq. Kisianni taannaannaanngilaq. Inga Matuarannguaq anillattoqarpoq. Taakaniippoq aamma napparsimaveerannguaq. Masaasiavillu. Masaasiavillu. Tassa pilartoqassappat. Ajoqusertoqarsimassappat. Sualummillu ukua aamma tagiartortittussat. Iluanaartut siulliit tagiartortissinnaapput. Annertoorujussuuvoq. Ulikkaavittarpoq. Ulikkaavittarpoq. Taava toqqip aappaa, tupersuup aappaa immaqa alakkarutsigu. Yes. Satsitas tupersuup aappaa aamma. Ja. Siulliisarfigisarput tassa panersaavik. Panersaavik. Nakorsaqarfeerannguarput tagiartuisarput. Massakkut ukua tupernik nappaavigalugu atorpaat, atorillarpaat. Kisianni massakkut manna piareerpat nerisarfiusussaavoq. Suu, tamanna nerisarfik. Pinkit nerriviit iliorarneqassapput maanngaanniit taqqamunga tamaat. Tamaat. Taava manna igaffik. Igaffik. Qattannguamik nassarpunga aamma. Ja, tassa imerput. Uanikkami takuss imertartarfipput. Imikuinnartuunngilaq maani. Imikuinnartuunngilaq. Kisianni sikumiikkatta, tupersuit sikumiikkamik. Tassa uku tupersuit marluk. Suu. Sikoq qaavani. Sikoq qaavani. Taanna. Qalusigaanniliuna. Qalusigaanniliuna. Imertaraanniliuna. Iminillaarinnerpoq. Iminillaarissoq. Maani misilinneqalaarsinnaavoq. Tassa takanna. Luksus. Qanoq pingaaruteqarpiuk taamatut paasissutissiiveqarnissaa? Tassa pingaaruteqartupilussuuvoq, nalussannginnamikku, paasissutissiiffissat sumiissanersoq. Aalajangersimasumillu inissisimalluni. Tassa aqanna. Soorunami aamma ila aamma pujassaavik. Taava info paasissutissiivittaa una natitalik. Natitalik, suu. Ja, tassa soorunami pingaartorujussuuvoq sisoraat pujassalaarnissaat. Ja. Piumasunut. Issittarnera ilaanni aamma allanngupallatsinnaasarami ila. Ja, tassa. Ajunngilluinnarpoq. Kisianni pingaarnerpaaq ilaat. Aqajaroq naalagaagami. Ja. Aqajarorlu aamma sulitinnagu aamma perusuersartarfiit aamma makku aamma ukioq manna aamma suliarilluarneqarput. Ukioq manna perusuersartarfiit tassa aamma kiassagaapput. Kiassagaapput. Neriuppugullu aamma ukioq manna ajornerusumik pisoqarani Arctic Circle Race ingerlanneqassasoq. Kia tassa ajortuliussagaanni aamma ajortuliortarfik. Qaqqama. Usimaa pujattorujussuusarpoq. Tassa luksuupput, ajunngitsorujussuupput, puussiartaqarpoq. Tukkataarlugit puussiaq ingerlasarpoq. Taava tassa qamunngarutta tassa takutissavaat sumut ingerlaqqittarnersoq ajortuliagut. Tassa kanunga nakkaasarput. Suu. Kammanas torrallaasimarpasippoq sukuuksuut. Paaliarsuit tassa puussiarsuit takanut taavalu ajortuliat nakkakaassapput. Taavalu ulikkaarput. Anni unaqamut paali amusariannaallu assartortariannanngorlu. Torrak, torrallassimavarsi. Eqqarsaatigilerlugu kiatsikujoriarmat tupersuit sarfaqarput. Suu. Kisianni toqqeqakkua ikkua siniffiusussat sarfaqartussaanngillat. Sarfaqartussaanngillat. Sarfaq ungasissorujussuarmiippugut Sisimiuninnga, Sarfaq suminngaanniit pivisiuk? Tassa innaallagissiuuteqarpugut imaluunniit generatorimi taasinnaavarput innaallagissiuavineq ingerlarujoorpoq. Tassa taanna tupersuit tamaasa taavalu juuruit tiitaagerillu innaallagilersorput. Uanga qilanaarnerpaasara massakkut. Arpaqalaasut siniffigisassaat toqqit. Illuikkiallu alakkalaartigit. Illuikkiallu, suu. Ullumi kaskiappoq seqinnarassuaq. Seqinnarassuaq sinnuun. Aamma. Taamaaginnarnartus. Massa aamma toqqit ammaannartut kiassuarmi. Sitsi. Aajuku tassa sinittarfiit ilaa tassa. Suu. Unnuit marluk unnuiffissaat. Arctic Circle Race issivissaraangat tassa unnuakkut taarsigaangat seqineq-tarrikkaangat 30 issittarpoq ilaanni sinnerlugu. Qiianarneq ajorpa? Uku tupit issittumut naleqqussaagamik soorunami qiianalaartarpoq kisianni qiianavissorneq ajorput. Aamma Singaporerluni ajorneq ajorpoq. Piumasaqaateqarpoq assigiinngitsunik. Suu. Innangaffissat taava Singapore. Suu. Aalajangersimasut. Suu. Atorneqartarput. Ernumanarneq ajorpoq. Ja. Misigisassaassaaq. Suu. Kisianni ukioq manna immikkuullarissummik aamma iliorpusi. Ja. Illuikkiat unnuiffigineqarsinnaasussaapput inuit sisamakkaarlutik. Una tupeq tassa inunnut pingasunut. Pingasunut. Siniffigineqarsinnaavoq. Minnerulaaqarpoq aamma marlukkaanni. Marluk. Toqqit. Taava illuikkiat qanna sisamakkaarlutik. Aasiit aamma suitsia alakkalaartuutsigu. Ila. Immaqa. Isernikuunngisaannaavik pakkaanni kalaaliullunga. Ukioq manna peqataasussat iluanaarput. Siniffissaat. Sitsi, tassa. President Suitemut tikilluarit. Hej. Arctic Circle Race suitersua. Aamma tassa piumagaanni, ullumi 100 kilometer aamma nuann. Ajunngitsorsuuvoq tassa inuit sisamat sinittussaassapput. Assut alutornarpoq. Kiassua maaniissaaq anillannavianngilaq. Illuikkiavittut sanaajugami. Joo, kujanartorujussuuvoq. Qaammassuaq sioqqullugu piareersarneq aallartippoq maani campimi. Illuikkiat sananeqartut qulit. Arctic Circle Racemi unnuit marluk siniffigineqarunik tassa. Taavami. Tassa Arctic Circle Race naammassippat uku tamanna atorneqarsinnaalissapput unnuiffigineqarusukkunik. Værsgo. Takanna. Qujanarujussuaq sit. Qujanarujussuaq Arctic Circle Race ukioq manna iluatsilluarisiuttoq. Qujanaq. Taali ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Massakkut maani isersimaqatigaakka Jens Claus Lennert Kasik siulersuisuni siulittaasoq Arctic Circle Racemi. Taava aamma Kimmernaq massakkut teqqialit taarsilaarlugu tassa Arctic Circle Racemi illit aamma kajumissutsinik ikiuuttarputit arpaqataasussaallutillu aamma ukioq manna. Erni Olsen illit aamma ikiuutaavutit, kajumissutsinik ikiuutaasut ilarivaatsit. Tamassi tamaanga tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Kasik, Jens Claus Lennert, ilanngutassiami takoqqammikkatsinni tassa takuarput piareersartoqarlualeruttortoq. Illit aqagumut qanoq piareeqatigivit? Tassa ulappussuartarpugut piffissaq tamaviat atorluarniarsaralugu. Taavalu angumerisinnaasavut tamakkerniarsarisarpugut pitsaanerpaamik kiffartuussisoqarnissaa taanna anguniarlugu. Tassa tikeraartutsinnut, najuuttunut, arpaqataasussanut taavalu aamma piumassutsiminnut ikiuuttunut kiffartuussinerit ataatsimooramik taamaattumik suliassarpassuusarput kisianni angummateqqaarusartorujussuuvugut. Tassa taamatut aasiit unnuk kingulleq sinissagunarputit aat. Aap. Erni, illit ilaatigut aamma sakkortusaavinik piareersaasutit takutsiarnikuuara Facebookikkut. Taakkua sakkortusaaviit suunukua qanorlu pingaaruteqartigippat Arctic Circle Race ingerlanneqarneranut? Sakkortusaaviit Arctic Circle ingerlanneqarneranut isumannaalisaanermut. Tassami nunarput qaqqarpassuaqarpoq taamaalilluni attaveqatigiinnerit ajorsinnaasarlutik taamaalilluta qaqqaqaanut pinngortitsinikuuvugut repeaterinik taama taasarpagut, radio signaliinik ingerlatitseqqiisartut. Taakkua aamma massakkut piareernikuuagut, ikereernikuuagut, massakkut aamma atorneqarput. Tassa imaappoq illoqarfimminngaanniit tassa nunatarsuarmut arpaffissaanut attaveqarsinnaalereerpusi. Tassa tamangajaat kanali ataatsit tikkeqqasarpaa. Taava aappaa sillimmatigaarput arlaannik pisoqassapput. Kasik, aperilaassagukku ukulun attavinik attuumatillugu taamatut Arctic Circle Race ingerlanneqarnerani inupparparujussuit peqataasarput, ilaatigut 200-ngajaat arpattut peqataasarput, makkualu kajumissutsiminnik ikiuuttut, juurit tassa nakkutilliisut allallu peqataatillugit nunatarujussuarmi. Taamatut attaveqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, tassa ukiuni kingullerni silagassiortartorujussuuvoq, kisianni taamaattuaannarnikuunngilaq. Misigisarnikuuarput aamma silarluttumi qanoq attaveqaatit pingaaruteqartiginersut. Tassa raatiup sakkortusaaviit taavalu aamma immikkoortortani assigiinngitsuni suliaqartut raatiui angallattakkat sakkortunerat, taama oqarutta. Taavalu saniatigut aamma raatiuaqqat atorlugit attaveqaqatigiinneq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Sila ajorsisillugu imaluunniit tammaasaqartoqartillugu inunnik, taakkua raatiuaqqat raatiutigut attaveqaqatigiinneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat pinngitsoorneqarsinnaanngillat taavalu aamma misiliarneqartuartarlutik sioqqutsilluni taavalu aamma unamminerup nalaani passunneqartoqarput, pitsaassuissaat pitsaanerpaat anguniarlugu. Taamaammat raatioqarfeqarpugut illoqarfimmi taavalu aamma campimi taamatut raatioqarfeqarluta. Nalunaarsuineq aamma taakkunani ingerlanneqartarpoq innuttap sumiinnersut, arpattup sumiinnersut ikiuuttut tamarmik. Kimmernaq, illit kajumissutsinni tassa ikiuupputit aasiit aamma ajunngilluinnarpoq tamanna. Kisianni aamma ukioq manna arpaqataaqqinniarputit. Aqagu aallarussi ullullu tullinnguuttut tassa weekendimi arpannissannut suna qilanaarinerpaaviuk? Ulloq qilanaarnartuniippunga. Tassami qilanaarinerpaavara aamma arpaqataanissaq kammalaatit peqatiginissaat. Kisianni ullut ukua aggertut kammalaatikkalu allat kajumissutsimik ikiuuteqatigisartakkakka aamma arpaqataasussat taakkulu piareersartarnerput taanna aamma nuannersorsuuvoq arpanneq ilanngullugu. Ukiut siuliini ataatagigaluara arpaqatigisarnikuuara, taava kammalaatima ingerlateqqippaa taanna qilanaarsarneq arpannissamut. Taava ataatsimoornersuaq, misigisaqaqatigiinneq, inuilaarsuarmeeqatigiinneq inuppassuulluni taanna qilanaarnarnerpaavoq pinngortitarput misiginissaa eqqissiivilluta. Sineriammi immaqa isiginnaartut arlaat eqqarsarsinnaapput tusartuarlugu Arctic Circle Race. Misigerusussinnaavara assitigut takusarlugu videot ilanngutassiat aallakaatitassiallu takusarlugit. Nuannerpasittorujussuusarpoq piareersarnissaq. Qanoq piareersartoqartarama Arctic Circle Race? Tassa Arctic Circle Race eqqarsartariaatsimiittorujussuuvoq, tassa imminut unammineq, imminut unammillerneq, timi sulitipiloorlugu eqqarsartariaatseq tassa nukittuujusariaqarpoq taavalu timitigut. Taakku timeq eqqarsartariaaserlu piareersarneqartariaqarpoq saniatigut atortussat. Atortussat eqqortut pigisariaqarput taama issitsigisumi pinngortitami taama sorraatsigisumi unnuisarlunilu ullorsuaq naallugu arpassinnaanissamut. Tassa piareersaaterpassuupput, oqartarpunga uanga timersortartuunnginnama imatut sukkanerpaaq, nukittunerpaaq allatigullu kisianni misigisarpunga kinaluunniit Arctic Circle Racersinnaasoq kisianni piareersarluarluni eqqarsartariaatsimigut timimigullu atortutigullu. Taamaammat misiginnikkusuttut apersoritsi misigisiuk, terapi pitsassuusarmat aamma. Kasik Kimmerneq oqatsiarpoq kikkulluunniit peqataasinnaapput. Tassami aamma ilumoorami piumasunut tassa periarfissatsialassuuvoq. Ukioq manna peqataasussat qanoq amerlatigippat allamik eqqarsaatigillugillu suminngaanneerpat sinneruppat? Peqataasussat tassa maannamut 181-iupput. Taakkunani 160 kilometerissapput. Taava sinneri 100 kilometeri ulluni pingasuni agguarlugu unammisoqassaaq. Nunat assigiinngitsut 14-it peqataatitaqassapput. Soorlu ungasinnerit eqqarsaatigissagutsigit, Australiaminngaanniit, Japaniminngaanniit peqataasoqassaaq. Østrig, Tyskland, Norge, Savalimmiut, Hollandi, soorlu tamakkua assigiinngitsut peqataatitaqassapput. USA, Tuluit Nunaat, allarpassuillu. Taakkunani takkuttartuni ilai immaqa nunarsuarmi tusaamasaasartut tusartarpara, ilai immaqa OL-imi pissartaanikut aamma arpaqataasarput. Tamakkua takkuttartut uteqqittarpat? Arlaqarput uteqqittartut. Soorlu assersuutigalugu tyskeq ila Østrigimiugaluarpoq kisianni Tysklandiminngaanniit peqataasussaq. Ukiut 20-issaat Klaus Zirkeli peqataasussaavoq. Taanna uteqqiattuarpoq ukiorpassuit. Massakkut ilaquttani nassarlugit nuliani paninilu marluk peqataajartorput maanga. Aamma ilaquttami takuniassammassuk. Suna taama nuannaritigineraa. Sioqqutsilluni ukiuni arlalinni tikittarnikuuvoq. Arpaqataaginnerani Kimmernatut aamma ikiuulluni. Arctic Circle Race anersaava misigalugu. Ataatsimooqatigiinneq, taamatut suleqatigiinneq, inuttut ataqaqatigiilluni kivitseqatigiinneq. Immikkuullarluinnartoq misigisarpaa. Taamaammat qilanaarnartutut isigiuartarpaa ikiuullunilu arpaqataallunilu. Aali. Aamma qularnanngitsumik taanna Kimmernap malugisarsimassavaa. Suu. Taamaappoq uteqqiaattarput. Erni, illit aamma ukiut 20 sinnerlugit tassa aamma ikiuuttarlutillu peqataasareerputit piareersarnerni ulluni aaqqissuussiffiusuni ingerlatsinermi. Ukiuni taakkunani misigisaqartarsimassaqigavit arlaannik nuannersumik qujanartumilluunniit eqqaamasaqartarpit? Ila nuannersorpassuaqarpoq assigiinngitsorpassuit, tassami taamatut aaqqissuussileraangatta ukiut arlallit peqatigereernikuulluta immitsinnut ilisarisimalertarpugut, soorluli qatanngutigiit imminnut qiimmassaattut, taavalu kisianni aamma suleqatigut allat aamma eqqarsaatigisarpagut, qiimaqatigissavagut, qiimagutta suna tamarmi nuannersuussaaq. Soorunami ilaanni ilungersortarpugut kisianni maani malugineqarneq ajorpoq. Pissutigalugu qiimaqatigiinniarnerput taanna suleqatigiittut pingaartikkatsigu. Aamma taanna Sisimiormiut ilisarnaatigigamikku ila qiimaqatigiinneq suleqatigilluarsinnaaneq. Taanna attatiinnarparput Arctic Circle Race anersaarivaa aamma taanna. Suleqatigilluarutta peqataasut avataaneersut allallu. Nunatsinneersut takussavaatigut qanoq nuannertigisumik suleqatigiissinnaasugut. Arpattunullu aamma malunnarluarpasittarpoq imertitsivinniittut Sisimiormiut allallu qiimmassaallaqqinnaaq arpattunut tunisinngaatsiarluartarpasippoq. Tassa tamarmik qiimmassaasarput taamatut, ilai sami, qanoq, uninngujoortut ilai uagut qiimmassaanitsinni apuuttarput ilai. Nuannaavataartarput. Ilissiuni qiimmassarissinga, qiimmatsikkissinga ilaa. Taanna pingaaruteqarpoq kimulluunniit arpattumut, saneqquttumut, qiimmassaaneq. Inngortitarsuarmiikkattami pikkunarsinnaasumi. Kimmernaq, illit Arctic Circle Racemi arpaqataallutit misigisareernikuuat. Ulloq naallugu arpareerluni unnukkut unnuleraangat taarsigaangat issinneruleraangallu sulerisoqartarpa? Tassa ullorsuaq arpaqataanikuulluni una eqqaasaa soorlu isumalissuuvoq. Eqqarsaatitsinni kisimiivissortaratta ulloq naallugu arpannitsinni. Eqqarsaatigut unammiutigalutigu. Taava apuukkaangatta ataatsimuualaarneq taanna qilanaarnaqutaasa ilagaat tupersuarmi oqaluttuaqattaalluta arlaannik ilagut tammissimappata tassani taava sumiiffii nassuiaallutigit, illaqattaarluta, nereqatigiilluta, eqqarsaatigisimasagut aqqutaani avitseqatigiilluta, sorpassuusarpoq. Nuannisapiloortaqaagut nipilersuataarluta ilaanni guitarilisartarpugut, ilaanni inukkattarpugut. Tassa kammattaartorsuarluta allamiorparparpassuarnik taakkunaninngaanniit aamma soorlu avitseqatigineqartarluta ilikkagaqartarluta. Tassa ilaqutareerujorujorujussuanngorataartarpugut nunaannarmiileraangatta. Kasik, Arctic Circle Race-ip ukiorpassuarni taama ingerlajuarsimanera, ingerlajuarnissaalu Sisimiunut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa Sisimiunuinnaanngitsoq aamma nunatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Uagut inuiaqatigiit amerlavallaanngilagut. Taamaakkaluartoq kisianni nunarsuarmioqataasutut akuusinnaanerput takutittarparput taamatut aaqqissuigaangatta. Qiimmisaarnikkut, ataqatigiilluarnikkut, suleqatigiilluarnikkut, taamatut naammassisaqartarneq nukipparujussuarnik tunisisarpoq. Taannalu aamma arpattunuinnaanngitsoq ikiuuttunut ulluinnarni pitsaasumik aamma suliffimmi atorneqarsinnaasunik nukinnik ilikkakkanillu annertoorujussuarnik pissarsiffiusarpoq. Pinngitsoorsinnaanngitsutut ilaasa tigusarpaat. Ukioq una ilungersungaatsiarsimagaangamik ilai oqartarput: Tassa naggataarpunga, nukissaaruppunga. Taava sapaatip akunnera qasuersilaarsimagaangamik tullissaa qilanaarilertarpaat. Kisianni tassa taanna pingaarnerpaaq nunarsuarmioqataasutut misigineq aamma uagut sapinngilagut takutitsisinnaavugut. Taavalu aamma suliaq kusanartoq nersualaarneqartarnera nunami allamiunit aammalu unammersuarnerni annertuunik peqataasartunik utertiffigineqaraangatta ajornerunngilluaasartumik aaqqissuussineq pisartoq. Ingammillu inuppalaassuseq immikkuullarissoq taanna misigineqartartoq. Tassa nuannersuaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinnut taamaattoqarnissaa. Jens Claus Lennert, Arctic Circle Race-imi siulittaasoq. Kimmernaq K. Heilmann, aamma Arctic Circle Race-imi kajumissutsimi ikiuuttartoq arpaqataasussarlu. Minnerunngitsumillu Erni Olsen illit aamma ikiuuttarputit ukiorpassuarni. Qujanarsuaq unnuk manna peqataalaarsinnaagassi. Ulluni aggersuni qanortoq silagissiorlusilu angusaqarluarisi. Qujanaq. Qujan. Tassa massakkut aallakaatitsineq tamaanga killinniartariaqalerpoq. Arctic Circle Race-ip aallartinnissaanut qilanaartorpassuaqarmat taamaasilluta oqaatigilaarsinnaavarput aqagu ullaakkut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit Arctic Circle Race-imi arpallutik aallartut Sisimiuni Nalunnguarfimminngaanniit toqqaannartumik KNR 1-ikkut aallakaatikkutsigit isiginnaarsinnaavusi. Taamaasillutalu Sisimiormiunut, Sisimiunut Taseralimmullu qujasariaqalerpugut, naggasiutigalugu Athena Linksip atussavaa In the Morning. Unnummut qujanaq. In the morning, with way too somber thoughts, dreams that scare me to the point I've had enough. Hold me down, I don't know what I'd do if I didn't have people like you. And I'm still so tired, I've been throwing it out. I will need a moment to return to the room. Oh, It shaped me, but it was tough. How could you think it was normal? Was not love. In the evening, I know you led me on. It's the one hour where I know my head is strong. I'm in process of choosing a way, choosing a place for my attention to lay. And I'm still so tired, I've been throwing it out, out. I will need a moment to